Fresh from 2012. Yeah, Uptown G Familia with Yani and Sai, representing Tunga, Leyte. Yeah, here we go. Pasayloa ako han akon mga sala, pasayloa ako bisan makausla. Nabuhat na di maupay, umabot adto nga takna, nga pumatak na an akon luangan, bubuhaton ko tanan, magmalipayon ka la. Han mga panahon ha akon aada ka pa, puros la pag-inasaway, yana lugod waray ka na. Ako nangangaro hin pasaylo kay malipong man ha ulo. Please give me another chance, 'cause I really, really love you. Sugad hini nga tikagab-i, waray ka na pag-text. Kay baga na kon napwede, waray liwat na mag-reply. Nakasabot hi imo nanay, di liwat makakadto iyo. Nakabantay hi imo tatay, and I don't know what you want, and I don't know what to do. Kay ikaw iton babaye nga ako nagpabag-o. Higugma ko ha imo kay grabe ngan matindi. Please, tagi gad ako hiton imo pag-intindi. Kada pagtawag ko ha phone, nasiring ako hello, nga nasiring ako nga pasayloa ako. Pasayloa ako han akon mga sala, pasayloa ako bisan makausla. Nabuhat na di maupay, umabot adto nga takna, nga pumatak na an akon luangan, bubuhaton ko tanan, magmalipayon ka la. Pasayloa ako han nabuhat ko na di maupay, ngan umabot an takna, duro na ko pagpinasaway. Nagmalisang an ako han paagi na ikaw mabaya. Nakabulyaw ako, nagtututuro na akon luha. Nag-away kita nga duha ngan diri ka na nagpakita. Di ko maantos an pagsiklat, pirmi aadi ha tuna. Maabot pa ba an panahon na ikaw makaistorya? Naglabot ako, nagparayaw, agihan imo mga barkada. Naglabad ako, pagyakan mo na ko may pagkabuang. Oras na ginuhulat ko na ikaw makaatubang. Danay gamay na la kita magkita, adi an semana gabay waray ka magsugad. Rim rason na gin-uuna, bisan nakahibaw ko na ha imo mamamati. Tikang han pagbulyaw mo na bag-o an kinabuhi ngan ako ngay-an hi Yani na nagtugon ha imo. Pasayloa ako ha mga sala ko nga nahimo. Pasayloa ako han akon mga sala, pasayloa ako bisan makausla. Nabuhat na di maupay, umabot adto nga takna, nga pumatak na an akon luangan, bubuhaton ko tanan, magmalipayon ka la. Karuyag ko na matabuan, makaupod ka. Hin-o man iton magdamay, gusto ko ha akon kausahay. Usa ka adlaw na kita magkita, bumalik ka la ha akon basi la makig-istorya. An natabo nahimo ko, ikaw napatuok, ngan luha ko ha mata, bug-os dayon ini natirok nga katungod na paagi. Yana waray ka na, sige man an pakiana, masisiring pasayloa. Oh, kadungan han imo pagkawara, hain ka na nagkataktak na an bug-os ko na mga luha. Gusto ko kunta lumanat ha imo, pero kasinahon hin imo kaganak, regular ko nga gin-abat. Waray ko rason han anon akon hunahuna, diri ka akos pagparaon han kamingawon intawon. Kasingkasing ginpirit ko na la magrig-on para la han katin-aw. Paglakat mo, kumalit la ako paglantaw. Pasayloa ako, amo la inin akos ko na pabalon. Karawata gad para diri mabahaw intawon. Pasayloa ako han akon mga sala, pasayloa ako bisan makausla. Nabuhat na di maupay, umabot adto nga takna, nga pumatak na an akon luangan, bubuhaton ko tanan, magmalipayon ka la.